Доможаковтың адынаң Национальный библиотеканың чыындыларында профессор Леонид Романович Кызласовтың «Істезіг пічіктері», диссертация пазарға тимненген рефераттары паза хоос литературазы хайраллалча. Халғанҷы чыындызында араб, корея, япон чоннарының ортын чӱс чылдағы кибелістерінең танызарға чарир полар. Ол хоос литературада Леонид Романович иткен танығлар кізінің хайиин тартча. Мының пасха саблығ учёнайның чуртас чолына чарылған илееде тоғыстар сығарыл парғаннар. Олардың аразында Алексей Кожевниковтың «Тіріг суғ» романы, хайзында Ӧӧн Матырның омазында Леонид Кызласовты танирға чарир. Адалча ол «Сметая кисточкой пласты столетий». Он чардых ит салғабыс пу книга кӧзідиинең. Прай саринаң чарир танызып аларға Леонид Романович Кызласовтаңар, паза аның сӧбірезінеңер, аның книгаларынаң, монографияларынаң, я, хайдағ статьялар пас салған, уғаа кӧп статьялар, 100 азыра аның статья, 20 азыра аның монография, паза пасхан хайдағ кибелістер, андағ чардых идӧк пу книга кӧзідиинде кӧзіділче. Леонид Романович Кызласовтың 100 чазына чарылған кӧзідіг ол улуғ программаның кизегі ле. Аннаңар даа аның тоғылах чазын пайрамнирға Москвадаң палалары паза пархалары кил парғаннар. Саблығ учёный ікі пала ӧскіріп, чон аразына кир салған. Оолғы Игорь Леонидович Кызласовнаң пістің кӧрігҷілер чахсы таныс ползалар, хызы Ирина Леонидовна Кызласова пабазының тӧреен чирінзер пастағызын алған. Олар ікістер полтырлар. Ікӧлең пабазының чолын пазып, тархын наукаларының докторын арачылап алғаннар. Ағаа хоза Ирина Леонидовна искусствоведение кандидаты полча. Ол сағам образтарны істесче. Аның чооғынаң Леонид Романович уғаа паарсах паба полған. Іҷелері оларны хатығлирға итчетсе, харындас-пиҷе пабаларының тоғынчатхан комнатазынзар чазыныбысчаңнар. Пу чӱрек хайылдырчатхан чоох хазнада чарылған сӧбіре чылына тың килістіре пол парған. Кӧзідігні азарына идӧк саблығ учёнайның андағох саблығ ӱгренҷілері кил парғаннар. Леонид Романович пос чирінде паза Москвада ӱгретчі чіли сабланча нооза. Хазнада аны іске-іске чирлернең істескен ус чіли таныпчалар паза улуғлапчалар. Мин Леонид Романович Кызласовха 72 чылда таныс полғам, школа тоозып алғам как раз. И сурынғам аның экспедициязынзар. И Леонид Романовичтің экспедициязынаң хада мин 5 чыл чӧргем хада. Ну, ӱгренгем студент полып. Леонид Романович пістің чонның саблығ учёныйы. И пір хати мин чиит оңнапчам, Михаил Иванович Боргояков, ол как раз докторский ит алып филологиядаң. И Кузьма Михайлович Патачаков чоохтап парчалар. А мин чиит кізілернің хыринда турчам, олар тіпчелер: я, пістің хакастарның аразында хакасская науканы пір хуллығ Леонид Романович матап пик тутча. Анаң ох чон республикада Леонид Кызласовтың адынаң иң пӧзік тағ, музей паза орамалар адал парғаннар. Улуғлар чӧбі учёныйны улуғлап, амды хумархы тас турғыс салған. Национальный библиотекада азылған кӧзідіг тізең 31 майға теере тоғынар. Кем наука, хоос литература паза тархын істезіглеріне хынча, пу кӧзідігнең иртеннең иирге теере алай интернетче таныс полар. Альберт Кулумаев, Арсений Симонов, хабарларға.